Danas igramo Roblox, ali smijemo koristiti samo plavu boju. Kao što vidite, ja sam ovdje sebi kupio, razumiješ, šuškavac plavi, ovo, ono. O, Jesse, komšija, otkud tebe? Ja. Jesse, šone, komšijore, šta ima buraz, ja, moj, kako ide? Ma evo me, buraz, nisam bio tu u gradu dugo vremena, moje brate, pa što si ti tako vidim crven, ja, šta ti je bolan, vidim bola? Vidim ja, nema tebe. Šuti bi igru, jednu igru, čovječe, 24 sata sam smio koristiti samo crvene stvari, vidiš, pa, što crveno? Pa majmune, jedan, znaš kakvu ja igru igram. Kako igraš, šta? Pa 24 sata samo u plavoj boji, moje brate, lažeš. Vidi me. Pa da bog da ti umro ako ja lažim, bolam, bolam. Hoćemo zajedno igrati. Hoćemo, ali moraš se ti otići presvuć, buraz moj, znači moraš. Može, hajde, odu se ja presvuć. Hajde, polako, uglavnom, braćo moja, vi lajkujte ovaj video, znači hoću da vidim 15.000 lajkova na ovom videu ako želite da nastavimo sa ovakvim challenge-ima. Također, lupite taj subscribe i upalite to zvonce. E sad, dok nije komšija tu, ja ću vam ukratko reći šta imam u planu. Znači, imam u planu, buraz moj, da prefarbam ovo svoje vozilo, razumiješ? Znači, ne smijem voziti ovu auto ukoliko je u crvenoj boji, znači mora sam biti plava. Također, u ovu kuću ne smijem da uđem ukoliko nije plava, ali tu ćemo da sačkamo komšijuna, tačnije, razumiješ, impeta majmuna. Pa ćemo nas dvojice to sve zajedno, razumiješ, da odradimo, da promijenimo boje gdje treba i gdje ne treba. Ej, ljudi moji, dok dođe komšija, ja se smori živ, bolam, bolam, pa njeg nikada, vi me zapratite na Instagram. Također, želim da vam kažem da se vidimo 29.2. u Sarajevu, Dom mladi, halo, halo, karte su besplatne, svi obavezno dođite da se slikamo, znači, halo, nemojte se ustručavati, ako neko ima želju da se slika sa mnom, dođite i recite, šone, može slika, buraz, može, logično i tu i tu. Joj, ajde, komšija. Komšija, brate, mili, pa Jesse do... Komšija! Komšija, evo mene! Šta je to, sunce, ti jebem, ti se pederisu, halo, jesi to tranđa posto? Ma, baš... Ma, nisam, što, šta je... Pa mi... Jel ovo žensko? Jesam obuko nešto žensko? Pa šta jesi, jel volam, pa ti si posto... Ja... A joj, ljudi, ovo je strašno, pa ja sam... Pa ja gledao na etiket, slušaj me, majmune. Ništa ne piše da je muško ni žensko. Slušaj me, konju, ja sam se ustruo tebe čekajući, razumije, znači ustruo sam se živ. Aj, pa idi, idi, majmune, dan očistice. Pa odo ja presvuce, odo kosu. Pa stani, bolam, slušaj ovo, halo. Pa konju, da ni ti moraš kosu promijeniti. Pa što mora, a joj, pa ja nije, pa halo, pa i ti moraš motor promijeniti, majmune, jedan. Idi, slušaj, odo i ja se srijed, znači sve kako treba, joj, ljudi moji, pa kako mi je ovo moglo promati. Jo, i noć je pas dok se ja spremim. Halo, komšija. Ajo, jel ovo komšija? Ajo. Evo me, šone. Halo. Halo, komšione, vidi me. Vidi. Ajo, evo nas ko blizanci, moj brat. Gledaj. Ajo, pa mi smo ko blizanci, ljudi moji. Jesu mi dobre ove stvari. Au, dobre. Sad kako treba, bolam obučena, ne malo prije. Jedva sam našao. Pa bolam u tranđu se pretvorio. E, slušaj me ovako. Ma, što, nemoj me ništa pitat. Slušaj me ovako, buraz moj. Mi moramo ići rad, razumiješ? Ja sam muški. Ja para nemam, što je se imalo za gotivu, imalo je se burazmo. Slušaj, pa nemoj me ništa pitat, ali moram... Kokus, go, kokus. Ma, slum, nisi ti ništa bolji majmune jedan, nemoj spravu budala. E, slušaj. Ja imam automotor, imam boga oca. Pa imam ja kuću, ja uzmem, prodam kuću, imam više para, već ti majmune jedan, nego slušaj majmune, ajmo mi malo ugrad, nećemo, ajmo mi malo ugrad, da vidimo imalo kakvih žena, razumiješ, mislim, sad smo mi... Ma sad smo mi ovdje, pa ne mogu sjest majmune, de... De, halo, otključaj mašinu, hajde, hajde. Joj, vozi komšija, taman, ja ne moram trošiti pare da prefarbam, razumiješ ti mene, auto svoje. Ma, dobro je ovo, dobro je ovo. Pa morat ćeš nešto prefarbati. Pa, šta ćeš mora prefarbati? TV. Kaka bolan TV, majmune, jesu normalno? Hajde, ne moraš. Nemoj me zajebavati. Koji ćemo posao šone da radimo, a šta misliš? Pa, slušaj, bola, moramo... Možemo rat na benzinskoj pumpi, ja? Možemo rat na benzinskoj pumpi, ali nećemo. Ajmo, buraz, ajmo još nešto da vidimo šta ima, razumiješ? Jo, impe, hoće li ovu i noć? Aman da hoće još malo. Aman da hoće... Neka noć, tamo ćemo rat. Evo, mogu novu, ha? Ajmo, tu eno ljudi, sunce, ti izlaz. Ajmo ovamo. Dobar dan, narode! Dobar dan, narode, kako ste, joj, jesu ljudi, lijeni, moj brat. Oho! Jao, impe. Sad smo plavi. Jo, što ovaj hoće? Što ovaj hoće? Ne znam, šone, ne znam, sad mu daje što hoće. Evo ga, evo ga. Hajde, šta ovaj hoće, ljudna? Hoće i on ovaj hamburger, cheeseburger, šta je ovo, moj brate, i jao, impe, jaofula, jaofula, moj brate, vidi ovog brata našeg, i ovaj u plavom, impe, ama da i ovo... I on igra ta challenge. Jao, jel i ti majmune igraš challenge, jel, vidi jao, i ovog ofula, moj brate, pa ja sve živo i ne živo ofula. Promovisan sam, šone. Šta zbolam promovisan, kako je promovisan? Pa ne znam. Ja sve ofulo, moj brate, stani.
Hajde, ljub, tu, šut, pošto će on i do mene, ovaj hoće ovu, hoće pomfrit i hoće, razumiješ, cool i jebo sebi family, impe, impe, Malin, pa brate, ja hoću dati otkaz. Otkud tebi kačketić, impe? Otkud kačketić? Kakav kačketić? A vidi ti frizuri kod da kačke nosiš na glavi. Ti imaš kačke, budalo. Ti imaš kačke, nemam ja konju na jedan. Pogledaj malo bolje. Vidi, imam život, ajoj. Gotovo je, ja dajem otkaz ove sekunde. To je gotovo. Ma ne mogu više, ne mogu dodijem. 30 dolara plata izlazi. Halo, od dva. Čone, znaš koliko sam ja dobio? Koliko? 180. Molim! Ovo, ba nije ovo rin. Puj jebem ti lokal, nikad više ovu ne izdoći rad. Nikad. Sluša, hajmo, kakav bolan klub udalo? Jel, sad ćeš ti vidjeti. Ima li kakvih žena i to, razumiješ me? Pa vidi, ako ima neka plava, onda mogli bi. Ja, smijemo sam plavi. Ako nema, ne smijemo. Evo, ovdje ću parkirati. Pa ovo malo i vuče na plavu boju, smijemo mi ući unutra, što ne smijemo brati. Šta nego, hajde ulazi. Evo na žene, stižijemo, znači, joj, impe, ovdje mračno, ništa se ne... Evo, ne vidim ništa. A joj, bješ, da, evo je plava. Jel ovo, stani, daj mi reci, jel se ovo računa ako plavo burazno? Ma plavo. Ma joo, Jess je rođena, šta ćeš impe pit? Šta ćeš pit? Evo ja ću, ja sam... Ruke gore! Šta radiš? Svi nas to, hopa, idemo! Nemoj ti DJ bit majke, ti od vam majmune! Pa što? Od vam, silaze odatle! Silazi konju, ona jedan! Pa vidi vam, pa te ti ispopani, evo tebi, ti ispopani to, ti si... Moš konju jedan, neći! E, pa i onako se počeo blašt u tom fazonu majmune jedan! Jed gore, odavde, još odavde! Če ćeš vid, budali? Halo, majmune! Ujebo te sunce, pa jesi normal, pa jesi ti... Pa šta ti je budalo plavo? Pa što malo te prepo? Pa nisi normal, ajmo bola, ajmo sjedaj čoveče, joj noć pala, moj brate, a klub prazan, pa šta da radimo mi sad, moj brate? Šta da radimo? Mislim da bi trebali šone da idemo, da nešto pojedemo, čovječe, gladan sam ko uvuk, ima ovdje ovamo sladoleda, sad ćemo vidjeti neki plavi. E tu, pa treba nam neki plavi sladoled. Plava kuća šone. Impe. Malim šone, šta je? Vidi mali ovi ovdje jebote sunce, au. Vidi stvarno, ali ovdje šone ima samo nešto ljubčasto, ne znam da li to važi, gledaj kako izgleda. Ma nije, ne važi, ovo ću morat baciti. Ne važi, baci to. Šteta, znači sladoleda plavog nema, joj, konju, ne znam šta ću ja sad reći. Pa ti iskri, ne znam šta ću, jel možemo, a joj, ne smijemo ni hamburger pojesti. Halo, brate. Halo, Miki. Miki, možemo se ovdje, šta kad ja sad, ne smijem biti ribar, ostav tu. Štab, zelen čovječe, ja sav zelen, crven, ništa. Oj, polako, vozi, ide ovo sokočalo tvoje, polako, moj bro, pa gdje ćemo, šta ćemo, hod kući, bola. Kući, moraš ti ove zidove prefarbati. Nemoj me zajebavati, nemoj molim. Sve ti sivo. Nemoj, nije sivo, vidiš da je bilo majmune, ona je, nemoj. Ma bijelo, izgubo. Slušaj, ne mogu ja to farbati, ti farbaj. Ja ne. Hoćeš da ja? Hoću, ali u plavo impe, slušaj, ako farbaš u neku drugu boju, mi ne smijemo ući u kuću. Eto, dogovor je pao. Oj, moram, znači u plavo. Hajde, idem, znači da to prefarbam. Hajde, buraz moj, sam polako. To majstore, dobro ti ide, dobro ti majstoriši, što bravo. Viš kako ja ove zidove čovječe farbam brzo. To, samo taj rad. Ajde, nemoj preskakat impe majmune, znači nemoj se bavat. Impe, mogu ja tebi čak reći, buraz moj, da ovo dobro izgleda, razumiješ, još je noć, moj brate, pa joj. Pokažem ti ja. Pa halo, zamisli to upo bila dana, kako će. Povidjet ću ti sutra kako ću ostaviti. Ma joj, ima bolan da sunce užegne u kuću ko nikad. A vi, bratine moje, ukoliko ste došli do ovog dijela videa, obavezno dole u komentarima napišite hashtag betonimpe je završio buraz moj. Halo. Evo još malo, još jedan zid, dosta. Hajde, evo te sunce, jel to? Prefarbano sve, vidi kako to lijepo izgleda. Joj, nema šta, perfektno, moj brate, ovo mi se sviđa, razumiješ, ovo je već posao, moj brate. Joj, gledaj, vidiš ti bolan. Ni. Nemoj se kupat, joj, impe. Ni, plavo moram se kupat. Slušaj, imam sreće, buraz moj. Šta je bilo? Pa plava mi je posteljina, znači, joj, pa ne moram mijenjati. Vid, stvarno! Joj, to je to. Pa bravo, konju jedan. To je to, marš majmune jedan, ja odo leć spavat, buraz moj. Vidiš, one, slušaj me, na ovu stolcu ne smiješ sjest, zato što je šta smeđa. Pa ja, baš ima i to veze, brat moj. Pa sve ima veze, ti bukvalno, ne znam, hajde, smiješ jedino hodat, znaš, mislim, ti hodaš po travi, hodaš po cestu, to je to. Dobro, ja to smijem. Ali sjedat naprijed ne smiješ gledat u ovaj CV TV, kontaš mi. Ja, a šta misliš, šta bi mi mogli sad pojest, buraz moj, znači ovdje ja ništa na stolu ne vidim plavo, joj. Hajde da vidimo u frižderu imam šta plava. De vidi u frižderu, da li imaš šta, znači da nam nešto smutiš ti, da nam napraviš na brzinu, moj brat. Pa šona ništa nema. Kako vola ništa nema, ne mogu da ništa nema, pa mora se nešto kupiti. Ima voda samo, ali je li to plavo? Pa rećemo da je to plavo, daj vam vodi, daj vodi. O, vidi prokletnje, uzi. Ne dam budalo šuti, e čekaj šone, možda mogu nešto napraviti. Napiš se vodi, a me ne da ništa. Šta misliš? Pa to, šta sam te rekao malo prije? Impe! Gledao sam šta ima, šta je bilo? Vidim nešto plavo u frižderu, vat tu.
Vatu i prijatelj, vidim životan. Ljudi moji, da li vi vidite, znači morate vidjeti ovu. Nemaš one ništa. Ništa nema. Ništa nema, ima zeleni ovaj neki želatin, hoćeš to da... Ne može to, buraz moj, pa mi smo najebao, pa mi smo najebao, pa šta sad da radimo? Radimo šone. Pa ne znam, buraz moj, ako ti ne znaš, kako ću ja znat majmune na jedan? Ajo, Impe, buraz, ja se umorio, jesi ti našao šta da se jedi, ima li ili nema? Ništa, brate, nema, nema ništa. A sunce ti jebem, ništa, buraz moj, ja sam se previše umorio, znači ovaj challenge je mene umorio, znači gotovo, gotovo, brate moj, ja odo let spavat, a ti idi. I mene isto. Sluša, idi ti fino svojoj kući, zatvor vrata za sobom i to je to, vidimo se, čujemo ovih dana. Haj polako. Hajde, brate, haj, moj, lako noć, čujemo se. I zatvori svoja vrata, ne moja majmune, ja vidi, vidi bez obrazluka, ja budali, majko moja mila. A ja se, brate, iskreno nadam da ste vi uživali u ovom klipu. Ako jeste, obavezno ostavite taj like, ostavite taj subscribe, posjetite, brate, Impeta i to je to. Veliki, veliki pozdrav, da vidimo se, čujemo uskoro. Poj!